Bena ye nianga, be, be. Betila. Be, be. Betila. Be, be. Betila. Dila ndimba dia gafwanana, ntema gafwanana ye nianga, be, be. Betila. Be, be. Betila. Makwaya. Viokele. Ndimba dia gatomenanga ntela fwanana ye nianga. Ye nianga. Dila ndimba dia gatomene ntela fwanana ye nianga, be, be. Betila. Betila. Be, be. Betila. Be, be. Betila. Dila ndimba dia gafwanana, ntema gafwanana ye nianga, be, be. Betila. Be. Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno kwa yeno awonsono, nkangu wa Kongo dia Ntotela. Mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkund'eno, Maria Masamba, ngizidi diaka mu lumbu kia unu, twatoma vavula wola imosi muna mokenena mu ndinga eto ya Kikongo. Vava fulu tuvwandilanga, tubokelelanga kio vana nsanda. Va nsanda i vava va tuvwandilanga muna mokenena mu ndinga eto ya Kikongo. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, ingeta, i wau kikilu. Mono izolanga toma vovela i dina vo ke lulandi ko, e ndinga ke ina kikilu ya toma vienga ko, ke ina kikilu ya mbote ko una ikadilanga. Kansi kina vo e nzola salu ngina yau, ete kwiza kaka mpasi vo twadiatisa e salu kieto kienda kikilu o ku ntwala. I dina vo kwa yeno mpangi zame, kwa yeno ngudi zame, kwa yeno mase mame, nkayi zame, yo wana lukutulandanga, iluvene kiambote kieno muna nkumbu a Yesu Kristu, luvuvamu lwa Nzambi lwakala yeno. I dina vo ngina kaka vava muna diatisa kaka e salu kieto kibokelelo vo muna nkumbu ya mu TikTok, vo mu Facebook, tunena mwamu mu Malongi ma Kikongo, muna YouTube, tunena mwamu muna Kikongo Talk Show. Lwenda kudisonekesa muna YouTube, lutulanda mpe o mwamu Facebook, mpasi vo e salu kieto kia diata kienda o ku ntwala. I dina vo lumbu kia unu kikalanga mono mosi ko, nzenza kaka tubakanga, mpasi muna mokenena muna ndinga eto ya Kikongo. Ii, yeto Akongo kikilu tufwete songa mpe e ntela mieto muna ndinga eto, muna kieto. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. E nzo aku vo kuvelelese yo ko, kavena muntu okwiza yo velelesa ko. I dina vo yeto tuvwidi e ndinga eto a Kikongo, vo katuvovele yo ko, kavena muntu okwiza kutuvovela yo ko. I dina vo yeto mosi tuvwidi ndinga eto, tufwete songa e ntela, tufwete songa o luzolo lwa luna, tufwete songa kikilu vo i kieto, i kieto kikilu. I dina vo o mono yatoma kwiza kudisunzulwila mwamu ndinga ya Kikongo, yatoma songesa o ntu ame mono vo, o mono wau mvaikidi kwame, mpasi vo yasongesa e ndinga eto kwa nza ya mvimba. Beno wantu bazeye vova e Kikongo kansi ka bena ye ngolo ko, ovo nsoni bemonanga za vaika kikilu va ntanda ndonga awonsono beza vova, kansi o mono Madia, kialendanga mpe vovela va ndonga ko, kansi o unu, nlendanga toma vovela va ndonga, nzeye vo e salu tuvanganga, kani kutu vo ke ndonga ko ikwiza kutulandanga mu wole ya ina tuta vova, kansi nzeye vo e salu tuvanganga kwa ndaki kwendanga. I dina vo ngina kaka vava mpasi vo muna mokenena mwamu ndinga eto a Kikongo. I dina vo unu nginina ye papa wizi kutukingula lumbu kia unu, nzeye vo unu lumbu kia ntete kansi ke kikala lumbu kia nsuka ko, bosi diaka nsinga kwiza mputuki. I una ntoma vovelanga vo mono vo muntu Mbakidi ovava nsi a nsanda mokena yani mono kikunsunzulanga ko. Yani mosi ukidisunzulanga mpasi vo kadivovela kwani, kavova e zina diani ovo nkumbu ani, kavova kwe kekalanga, kwe kawutukila, mwana nani, ovo zola o mpe kanda diani, ovovele dio, mpasi vo e ndonga wonsono beta kutulanda, bazaya nani wizi kutukingula mu lumbu kia unu. I dina vo mvene mbote kwa papa, yani mosi kadisunzula kwani, vovo kwa nge mina, o papa. Tutondele mama Maria Masamba muna convite numvenge unu. Primeira vez. Kansi objetivo ya live yayi, muna landa kaka e ndinga eto ya Kikongo ke ilendi vila ko. I dianu, ntondele muna kumvanga e convite. O mono nkumbu ame Elias Sambu. I musi Kongo, se diame Pedro Sambu, ngudi ame Regina Lutonadio. Ana banzeye beta landa wau, se bamona kwau, tunzeye. Kuna Mbanza Kongo, nsansukidi kuna bairro Nsongo. Ya, wantu awonso bekutulandanga, se bamona kwau, c'est vrai. Mpangi eto unu okabukidi. Oleka muna télévision, mpasi vo katuvana e ngolo, twasingika e ndinga eto, ke tulendi mona nsoni ko. Nana vo yeto ankaka se mvula zayingi tuna ku Mputu, e Kikongo toma kio vovanga diaka ko. Kansi tufwete nwana kaka e ndinga eto ke ilendi vila ko. E kise kiame Ntumba. E kanda diame Miala, savo vo ana Ntumba beno koko bazeye kwau da primo. Vo ana Miala mpe beno vovo, se bamona kwau, então, o ndioyo, gitu kieto. E programa tukala yau, e tema nwamona yo kwani muna publicidade, savo o ndioyo nokala e kiuvu, ovenge kiuvu yeto, tukiesese. Vana tulendela, tuvene réponse. Vana tulendela ko, o ndioyo una ye opinião ankaka, olenda ndio vana. Savo, ntondele mama Maria, muna convite. Ingeta, tutondele kikilu, tutondele kwayingi, Papa Elia Sambu. Nkumbu ambote kikilu yoyo, vo Sambu. Bana ka bazeye e nsasa nkumbu yoyo ko, nkumbu yambote kikilu, Sambu, vo samba, wenda samba kwa Nzambi, Papa Elias. Tuna yani ovava, Papa Elias Sambu. Mono mvutwidi funda dia matondo kwa ngeye kadi utuvene ntangu aku, mpasi vo uza mokena yo mono nleke aku Maria Masamba, vava kimvuka kieto, vava nsanda va tuvwandilanga, i vava va tumokenenanga mu ndinga eto ya Kikongo. Ndinga Kikongo kikilu. E kuma twaizila ye ndinga ya Kikongo vava kadi kiaku kiaku, kiangani kiangani, bambuta bavova wau. Dina vo kina vo yeto twawana yesi Kongo. Kikongo kieto, tuta mona vo kita fuka. I dina vo twavovela vo, oh. Kani vana vefukile Kikongo, o yeto mpe tufwete kwenda vo tia munina kaka o maza mpasi vo mbazi diaka, vamena kaka nga se nguba zifwidi o wau, masala, bosi kaka nki kutu makunde, vaika kaka mavaika vo mvula zinokene diaka. I dina vo yeto, twa makunde wau, tuta vaika mpasi vo twasunzula diaka e Kikongo kwa ndonga yawonso. I dina vo o unu ntu a diambu tuvovela, sompesa ku kise ye ku kinkayi. I ntu a diambu tuvovela o unu kiaki vo, sompesa ku kise ye kuna kinkayi. I mau mama tuvovela wau, mama longo tuvovela. Mwana, vo mu vumu kia ngudi kena, mwana wa muntu mosi kaka kekalanga, wa mono ngudi kena. Vo muna vumu kiame kena, mwana i wame. Kansi, vo mwana kawutuka kaka, okumini, o vovo usobele, okumini mwan'eto, mwan'eto. Dina vo o mwana okitukidi mwana wa ndonga. I dina vo o mwana vo, o mwana nkento vo owutukidi, osansukidi, okolele, ngudi awonso, se diawonso kevingilanga vo o mwana keza sompwa. Kavana o zitu kwa kuna kwa ngudi yo se. I dina vo, unu twizi vovela mambu ma sompesela o mwana, kuna kise ye kuna kinkayi. E diodio diambu we dikadilanga, o mwana vo se kasompa kuna kise ye kinkayi. Tusasila ntete nki kise, nki i kinkayi kia mwana. Vovo kwa nge wina, Papa Elia Sambu. Ntondele Mama Maria. Sa vo, wantu beta kutulanda, esi Kongo, e wantu akaka mpe bewanga e Kikongo, bena kuna Congo Démocratique, Congo Brazzaville, Gabão. E wantu awonso kaka bena ye interesse ya landa e ndinga Kikongo. Bewanga kwau, kise, kinkayi, às vezes ke bezayanga e diferença ko. Kise, sa vo kuna kwa tata eto, o papa, o yandi, i representante kise, nkumbu a kise, izidi kuna ndambu a tata, sa vo kuna ndambu a tata, tata kento, bena kuna, e kise kieto. Tata kento ndio wutukidi yo papa eto. O wana tata kento, sa vo se wana guta kwa yeto. Kuna kinkayi, sa vo kuna kanda. Kinkayi, kuna kanda, sa vo kwa ngudi eto. Mama nleke, ngudi a nkazi, sa vo kwa kuna ku kinkayi. E sompesa mpe ikalanga kwandi, vo kuna kise, vo kuna kinkayi. Ikalanga o nkaka eto, o ndio wutidi o papa eto, una mpe ye nleke, una ye nsanga zandi, e kiuvu kia ntu a diambu, sompesa kuna kise vo kuna kinkayi, sa vo, vava tuzayila vo é possível sompesa kuna kise wana guta vo kuna kinkayi, o wantu bawutukidi yo se dieto. O nkaka au, a ntekolo, se é possível kaza sompela kuna kinkayi, sa vo. Kizeye ko vo wantu bekota, vo bevana e kiuvu, muna kiuvu bekwenda vani yeto, tulenda kubakiesesa, ave tulenda kubasingikila. Mavimpi maku ngwa nkazi Ndwandele da Silva, tutondele kikilu muna kutukingula o mavimpi, nge diaka mpe mavimpi maku. I dina vo tuna kaka vava, kiambote kiaku ngwa nkazi Gonçalves Pedro, kiambote. Tuna kaka vava vana tuta mokenena e mambu matadidi e nsompeselo ya kise ye kinkayi. Babo tomene sasila vo e kise kinina vo kise, kikanda dia papa ame, i kise kiame. Oko ku papa kawutukidi, i kise kiame, kinkayi kiame, venena kinkayi kia papa, venena mpe ye kinkayi kia mama. E kinkayi kia papa, kinina vo, e kise kia papa ame, i kinkayi kia mono. E kise kia mama ame, i kinkayi kiani. I mau momo tuta vovela, i dina vo sompesa kuna kise ye kinkayi. Wau sompesa kuna kise ye kinkayi. O mwana nkento vo okolele, wizi sunzula e toko kwa ngeye se. Kwa ngeye se, ke kwiza ntete vo, e papa, mono, tala, toko mbakidi kansi nkanda kavene, o, kwa ngeye se ke kwiza wawau. Weyi wau ngeye se ovanga, mpasi vo e mambu momo menda o kuntwala, makota kikilu muna nzila ina ifwanukini, mpasi vo benda lwaka te kuna mfokokelo, we me mpanga mena. Vo mwana wizidi kutusunzula e toko vo, o ndioyo mono kazolele. Aki o tata, one vafimpa e origem ya toko diodio. Vo mu cultura imosi lwina, tutomene landa, tutomene kiesesa we mevangamenanga mambu. Vo muntu kezidi sunzula, yandi muntu ndioyo, nga se família, mavata mosi lwina, vavana tufwete fimpa, vo yandi muntu kuna nkati ka kanda kena, vo kuna ndambu a kinkayi kena. Vo kuna ndambu a kise kena, tufwete tala vo é possível ou não. Se tata nkento wavambuka, ke ndioko wutukidi direto yo papa. Kansi tu, vena ye tata nkento bavambuka. Prima, terceiro grau. Prima, o tata nkento wa terceiro grau. Mwana andi, tulenda kweto sompa. Kuna kinkayi kia tata, kia kise. Kansi tu, ambuta bafwete vanga e geste, mpasi vo bafute nkombo a nsoni. Nkombo a nsoni, i yayina ifwitanga o mwana ndioyo wizidi sunsulwa, o yakala ndioyo, vo nkento ndioyo. Mwana ya terceiro grau ya nsanga papa eto. Nsanga terceiro grau. Kinkaka zau, kuna bafwete vana nkombo a nsoni, vo bavene nkombo a nsoni, balenda kwa sompana, mambu bevovanga vana nkati, ye kilende vambana ko, ina ye vantagem andi. Ina ye vantagem. Vo mavwanga makotele kuna makwela. Allô? Nsinga ke una kikilu wa mbote ko. Allô? Kiambote kieno, kiambote kieno. Kiambote kiaku, mbuta Gonçalves, kiambote kiaku. Ingeta. Tuna kiambote, yo yeno mpe luna kiambote. Nsinga ke una kikilu wa mbote ko. Mbuta Gonçalves una yeto nsinga kansi, e nsinga ke uta toma. Allô, allô. Lutuka. Allô. Allô. I wau, e Nengwa Maria, mu toma landa ngina e mpovelo za nzenza eto, wau, e kiuvu ngina kiau eki. E mpova zandi nga zitadidi wau muna mavangilu ma yayi lumbu wau. O, e samu kazolele kutuvana, mana mavangamenenge muna ntangu yana ya nkaka zeto. Kadi wau, tumene zaya vo yeto wau, twamana tuka muna mavata, twayiza wau mwamu mbongi za nene. Mambu wau, nzolele ya zaya vo nga e yo fwazi kweta kutusasidila, mavangamange wau mwamu mwa mavata manene, o i mavangamenenge kuna kwa nkayi zeto. We tulenda landila e wau mpasi vo e atu abaki e ndwenga, kabweni, ayeke bwa muna mambu mambi mamonekanga muna fulu yawonso tuzingilanga. E kiaki kiuvu kiame, ntondele. Ingeta, tutondele kikilu mbuta Gonçalves. Nanga ntomene landa kikilu e kiuvu kiaku, e kiuvu kia mbuta Gonçalves kavovele vo, mpila tata Elia iwuta vovela, e mpila ya nsompeselo ya longo lolo. Nga i una mavangamenanga kolo, yovo i wo mavangamenanga wau, i kiuvu kia mbuta Gonçalves. Vangeye e mvovo mbuta Elia. Muna tandu kieto se mpasi. Ma twayiza tungila muna nza mindele, muna vata dia mindele, O wana tuta sompesa, konso kanda kamwene, akina vo bazolanene, obakidi wizi sunzula. Ke tulendi zaya ko e costume ya kanda dia dina. E tema, e ntu a diambu tuta vovela, vo vata dimosi lwina. Sompesa kuna kinkayi, o kuna kise. Vo vata dimosi lwina, kakala atento, nwazaya vo tulenda kweto sompesa vo tulendi sompesa. Kansi kwaku muna nsi a mindele tweza tungila, ankaka kwanda bena, ankaka kuti mindele bekwenda bakingi. Ke nulendi zaya ko. Automaticamente ndio muntu sa vo nzenza. Bafwete kaka sompana. Ke vena cruzamento. Ke tuna kuti e diambu tulenda vanga. Yani muntu, por exemplo, é americano, é holandês. Aweno fimpila, ke vena diambu dilenda fimpwa ko. Kansi tu vo mwana wizi kusunzula, musi Kongo nzolele. Musi Kongo, musi Kwei, musi Kalambata, musi Kwimba, musi Noki. Fwete fimpa, zaya vo, e kise kiandi. Sansukila kwa ku Mputu. Às vezes até prima, balenda kwenda gwawana, ke bezi bazayanene kwau. Mwana tata kento, mwana mama leke, wavila kwandi, bele gwanana. Fwete fimpa, twazaya vo c'est possible ou não. Evo kanda diankaka, ke tulendi fimpa ko, bafwete kazala kwau kaka, e Guiné-Bissau, e Sénégal. Ingeta, ingeta, tutondele kikilu mbuta Gonçalves nanga, obakidi e mvutu zaku. Tata Elias kavovele vo, vo yeto ya yeto, Akongo, bafwete fimpa ntete, o se dia mwana nkento kafwete fimpa ntete, ndio mwana uta kwiza zola mwana ame, mwana nani, kanda diani nki, kise kiani nki, bafwete fimpa ntete mpasi vo batala keti ke bena na mpangi ko. Vo mpangi za mbela kikilu bena vo, o ndwano mwana a se diani a nkento, mwana ngwani a nkazi, bawutukidi ngudi mosi se dimosi, ka balendi sa sompana ko, kanana vo ko ka bazayanene ko, bosi beta kwiza zayana, ka balendi sa sompana ko, kadi mbuta ya leke. Kansi vo mwana wa mpangi a papa ame, kansi e mpangi a papa ame ya moko manda, kinkutu kia moko manda, kwanda kwani, e kiakina vo tomene yikanese, oyikanese diaku mwene nkaka eno ndwayuna, nkaka ndwayuna mwana ni, yani wawuta mwana. Ndwayuna wau, nanga balendi sa fimpa, vo batadidi vo o baba na balendi sa sompana, kansi wo basompana, bafwete fita, enki, bafwete fita e nkombo a nsoni ibokelelwanga muna Kikongo. Bafwete fita nkombo a nsoni yayina bavovele mambu mpasi vo bakala kwau kiambote kiki. I dina vo, wau mbuta Gonçalves nanga obakisi. Kansi o Papa Elias kavovele vo, yeto twaiza vo mu nsi za mindele twinina. O mwana ntangu zankaka kutu mundele keta kwiza kunatina, ntangu zankaka americano keta kwiza kunatina, mavata momo mena vo ka menena, ka tunina kutu ndilu ko yo yeto. O vava na ka tuna ye diambu tufimpa ko, kadi ka venena mpila ko bevovelananga mwana se diani a nkento. I dina vo, i wau wo tuvovele, kizeye ko keti obakisi muna kiuvu kiaku, odidi mbuta Gonçalves. I dina vo tuna kaka vava, mwamu vava nsi a nsanda, muna kimvuka kieto kiaki, tumokenenanga muna ndinga ya Kikongo. I muna kise, sompesela muna kise ye kinkayi. I wau wo ukalanga. Wau, e diambu mpe, e kiuvu kiankaka ndenda kiuvula vo, o mwana, wa se yo ngudi ke kalanga. Kansi vo ilweke va ntangwa a mwana kasompa, o se ke dianga nzimbu zazina yani mosi ko, ke vwatanga mpe. Allô? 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 Mavimpi maku e nsang'ame Maria Masamba, mavimpi mpe diaka kuna kwa nkazi Elia Zisambu. Mono, mavimpi maku, mbuta Ndembele da Silva. Mono i mpangi eno André da Silva wa Bantu. Ingeta. Luna kungwa mpe? Tuna kugwa. Ingeta, tuna kugwa. Ingeta, ngina, nkotelo wa mbote. Ngina landa moko, moko kikilu kia mfunu mfunu kina. Kina kuvo, sompesa kuna kinkayi, yo sompesa kuna kise. Kansi muna landa landidila diaka, vo tutomene tala kikilu. Muna sompesa nanga, o muntu osompesanga aki nkazi, nkazi osompesanga yo se, yo se yau besompesanga. Kadi vo tutomene tala, kinu nkanda longo uvanwanga, muna nkanda longo, ke kukalanga kikilu lekwa ina ivanwanga ya kinkayi ko. Ivanwanga kaka kuna ndambu a kise, yo kuna ndambu a kingudi. E kingudi wa kingwa nkazi, a kinkazi. Kuna kise, kukalanga kuvo kitata nkento, bena mpe maputa mau kansi. Kizo keti vilakana ngita vilakana kansi, mu diambu ekolo mpe se kingi wa kutu kutwaiza, wandi ku nsi za kimputu, mambu ke toma mu tanga kikilu kansi, nanga kuna kinkayi, ke kukalanga lekwa ko muna kati ka nkanda, i dina vo awantu besompesanga kise, ye kuna kingudi kia nkazi. Wau, e diambu dia kiuvu la mpe diankaka, e diambu dia kiuvu. Yandi mano, yandi ngwa nkazi Lia, kituka vovanga kuvo, muna sompesa, vo luwananene. O mwana nkento ka kwiza sunzulanga, o yakala dina unzolele kusinga kunsompa. Bafimpidi. Vo bamwene kuvo ku ndambu mosi bena, bafweti lomba e nkombo ina ya nsoni. Kansi e nkombo ya nsoni una kwandi muna kinkulu kieto, muna kinsinsi una kwandi. Kansi vo tutomene kota fimpa fimpulula diaka, kadi vo o mwana nkento mwana yakala, menga mosi bena, vo basompanene, o mbazi, o mbazi diaka, o wana yana bekuta, ke vonza bani ko kina bana nkati ye. I kiuvu ngizidi mpasi ya yuvula. Ingeta, tutondele kikilu ngwa nkazi Ndwandele da Silva wa Bantu, muna kiuvu kiaku, nanga se twateza o vutula kikilu muna kiuvu kiaku. Papa Elias, vo lenda vutula vo bakisi kikilu kiuvu kia mbuta Ndwandele, olenda kumvutula, mvovo kwa nge we. Ntondele Papa Ndwandele, André da Silva wa Bantu. Muna yatoma kiesesa. É possível kazala kuna kise, ou kuna kinkayi. Kansi tu, nufwete fimpa. Kuna kise, kalendi kala mwana tata kento ko ndio bawutukidi direct yo papa. O papa wutukidi, o nsang'andi olende, o nsang'andi owutidi mwana, o ngeye usompele. Não é possível. Fwete kala nsanga papa kansi tu wa distance, wa nda. Ke bena kutu ye landana ko vo nkayi zau nkatu. Kansi tu nsanga kaka de afinidade, muna Mputu bevovanga. É prima de afinidade. Vo nkayi, ke nkayi mpe ko ndioyo, vo nkaka eno direct, mwan'andi wutukidi, o nge obakidi mwan'andi, o prima kiaku. Fwete kala mpangi a nkaka eto, kansi tu wanda diaka. Nkaka kwandi, kansi tu kwanda kena, ke muntu afinama ko ye nkaka eto. Kansi tu nkaka tukumbokelanga. Vo tutomene fimpa, no, e nkaka ndioyo. I nkaka lakia, nkaka ndiona bawutukila kuna, savo ndioyo i ntekulu andi. Mwene mbe. Vo ndiona, kuna kise, olenda ndio sompwa. Kuna kinkayi. Kansi tu vo kuna ndambu a kanda ya mama eto, okwa kuna ke kusimbwanga ko. Mesmo kuna kinkayi, mesmo kuna kanda, ku yeto a bantu, e kanda, wana muna kanda bekalanga, ke bekalanga kuna kise ko. Savo se watuta, savo yandi nzenza, guta kaka tuta, kansi tu usansi. Kansi tu e kanda dieto, i kuna tuvwidi kuna kwa mama, mwene mbe. Okwa kuna. Mesmo de segundo grau, terceiro grau, nana vo fwete kala kwa nda mvimba, ayina ina kala possível. Kansi tu ndiona olenda ngudi aku, olenda ngudi aku a nkazi, o mwana andi, kulendi ko, kuna kanda, kulendi ko, porque o yeto a bantu, kuna kanda, i kuna tuvwidi. Ke ku kise ko. Ingeta, ingeta, tutondele, tutondele. Kiambote kiaku Mama Maria Nkenge, kiambote. Tutondele kikilu muna mvutu zaku, Mbuta Ndwandele da Silva wa bantu, kizeye ko keti tomene bakisa. I dina vo, ndenda kudikila diaka vo mvovo, vana vavovele Papa Elia Sambu, yani vo, o sompesa kuna kise ye kuna kinkayi, ke kise kia menga mosi ko. Ke kinkayi mpe kia menga mosi ko, kansi kinkayi kiakina, ovo kise kiakina kia nda ya nda, mpasi uza bakisa, bafwete kutangila ntete nanga nkaka zitanu vana nkati. Omwene nkaka ndwayuna, o nkaka ndwayuna, ndwayuna wau, o nleki au, nleki au diaka, yani ndwayuna, wawuta o mwana ndio wau, mwana ndi, wawuta diaka ndwayu mwana, ntekolo a Ne Ngani ndio. Na i vava na wau bafwete tadila vo, oh, balenda kwa usompana, kansi tu bafwete futa nkombo a nsoni, mpasi vo twanatina kikilu mambu una wa kinkulu kieto. I wau una, nanga mono mbakisi. Nanga i wau una kikilu memena kansi. I dina vo, muna kinkayi mpe mpila mosi kwani. Ke nkayi wa menga mosi ko vo nkayi aku kikilu o nkaka kikilu no bokelela nkaka, nkaka eno imosi, ale, yeno lwele sompana, ke wau una ko, nkaka mpe ya nda, nda, nda dia, nanga i wau una, bene na, ina ko. Tuna kaka vava, muna moko kieto, mwamu ndinga eto ya Kikongo, tuna kwenda kaka oku nima ntangu eto mpasi vo twenda kwenda finami kweto kuna mfokolelo, kansi ntangu ya kinu fioti, muna mokenena mwamu ndinga eto ya Kikongo. Kwa yeno luta kutulanda, lubokela, luvana e yuvu yeno, luvana mpe e ngindu zeno, weyi tufwete sadila, weyi tufwete diatila, weyi lumwenene mu ntu a diambu diadi dita vovoka ovava. I dina vo, lubokelanga, lukayananga e salu tuvanganga, mpasi vo e salu kiaku, e salu kieto kiendanga oku ntwala. Yeto mpe twabakanga o kuma wa kwizanga diaka vo sadila ye ngolo ye kiese kiakina vo e salu ngita vanga kita moneka kiki. Dina vo kadi yeto awonsono mu zingu yo tukalanga, vo salu osalanga kuna uta kwenda sadila vo uta toma fitwa nkuma kikilu obaka wa kwenda sadila diaka. Wau, o mono nkwiza sadilanga ovava, kikwizilanga ko vo nzimbu mfitwanga, kansi muna luzolo lwa ndinga eto, muna luzolo lwa salu kiaki, i kiau nkwizilanga mpasi vo twamwanganga e nsangu muna ndinga ya Kikongo. Kansi mfuta ame, vo mbwene yeno luta kayana, luta soneka, luta kutuvana e ngolo, luta tula e nlembo vo luta yangalala e salu tuta vanga, luta kwiza kutulanda mu YouTube, mu Kikongo Talk Show, mu Facebook, ndinga, Malongi ma Kikongo, luta kwiza kutulanda. Kiese kikilu kiayingi tukala kiau, kiese nkuma kikilu diaka nkala wau, kani kutu vo ndinga ke ina ya mbote ko, kwiza kaka nkwiza nzeye vo e salu mvanganga, o wantu bazeye kio yangalela. I dina vo, kwa yeno awonsono lukutulandanga, lutuvana e ngolo, lutuvana e nkuma, lutuvana kikilu e mvovo miamina milendi kutuvana diaka kikilu e mianzi mpasi vo twiza twasala e kintwadi yo yeno yo mono. I una mvovanga vo, nlembo mosi ke usukulanga mpolo ko, nlembo mosi mpe ke utetanga nguba ko. Kansi nlembo vo mibundakene kala mimiole, nguba tetuka itetuka, mintatu, mingia, mintanu, longa kikilu fuluka difuluka. I dina vo, mu salu kieto kiaki tuvanganga, yo mono yo yeno, nzila mosi tufwete sadila, twakala bonso mika mia mbwa, lekela ku kimosi, sikamena mpe ku kimosi. I dina vo i wau wowo, lundoloka, i wau wowo tufwete sadila. Ntwadi yo yeno yo mono. Dina vo tuna kaka vava, vava nsi a nsanda, tumokenenanga mu ndinga eto ya Kikongo. Yo mono mosi Madia Masamba, i mono ntwadisanga e fulu kiaki. Kwa nge mpe uta kutulanda vo mwene vo nsatu a vwanda kikilu va nsanda ngina yau vo, yavwanda mpe yamokena yo nsang'ami, yamokena yo ntekolo ami, yamokena yo mwan'ami, yamokena yo nleke ame Madia Masamba. Kumoni nsoni ko, e masono meto ma WhatsApp mena vavana, lusoneka, luvova vo mono mpe nsatu ngina yau yamokena, yavwanda mpe vana nsi a nsanda, yamokena yo Madia Masamba, ngina vava, bosi tumokena, mono muntu awonso i diambango vava, kakala vo wa nkento, kakala wa yakala, kakala mbuta, kakala nleke, vo zeye kaka vo o Kikongo tomene kio zaya, wiza twasadila e kintwadi. Wau wowo mono nzolele, kizolele kala kaka mono mosi ko, nzolele mpe ndumba zankaka vo matoko mankaka mpe matukumuka vo mono kina ko, vo mono e nitu mpe tokanisa, itokanisanga ngielele muntu ankaka una vava, osala sala mpe vava ko kadiatisa e salu kiaki. Wau una kikilu tuzolele, i dina vo ke lumoningi nsoni ko, lwiza twasadila e kintwadi. Ntondele kikilu kwa yeno awonsono luna e kintwadi mwamu ntangu yayi yo yeto. I dina vo twina kaka vava sina dia diambu, tuvwandi dio vava sompesa kuna kise ye kuna kinkayi. Diambu diadi tuvwandi dio vava. Wau e kiuvu kiami kiankaka dina vo, vo o mwana mpila yayina, ovo kuna kinkayi, ovo kuna kise, kansi kia ndandalanda kwau basompanene, ke vena ye sumbula ko kilendi landa o wana bafwete gute. Kadi kanana vo ko vo, ka bena kikilu mpangi ye mpangi ko za mfinangani, za nda ya nda kwau bena, kansi ka vena kikilu mpitalakani ko za sumbula zilendi kubalanda. Mvovo kwa nge mina. E kiuvu kia Papa André da Silva, muna nzila mosi kaka ina. Vo ke vena sumbula ko. Ke valendi kala e sumbula ko. O wantu ke bena ye menga mamosi ko. Yeto esi Kongo, ngwizani tuna yau ya mavata, tuvanganga vo, nuna bokelo muntu nkaka, tata nkento, kansi vo batomene fimpa, kanda diandi diankaka, kise diandi diankaka, kwanda kwandi kena, clan mosi kaka lwina. O Kintumba, Kimvemba, kansi muna luzitu, aki papa, nuna tusunzula, ndioyo tant'eno a nkento, ndioyo mwan'eno a guta, ndioyo nkak'eno. Kansi tu wana vo bazolanene, bafimpidi, balenda kwa sompana, ke vena kutu menga mosi ko. Ke bena menga mosi ko. Kansi tu, akina vo mavata mosi lwina. Eno wantu nomene vabundana vo, muna luzitu, yandi muntu mama nleke nukubokelanga o tata kento, yau ambuta bazeye kwau kansi vo, kwanda kwandi kena, mwene, mambu mankaka yandi kalendi mo kota ko, mambu mankaka kalendi baka décision ko, mambu mankaka kalendi kutu vanga convite ko, yandi muntu, i família kansi tu, família nda. Balenda kwa sompana, kansi muna luzitu. Nkombo a nsoni kelendi kondwa ko, yambuta mpe bisi vova, bavene mpe nsambu, ovu nukazala kweno, kelendi kala diambu ko, nutowana, keve kala kwa diambu ko. Tutondele kikilu muna mpovo zaku vo kavena wani diambu dimosi ko, kavena sumbula ko. Vo bambuta batondele o kwau kala vo bafutidi mpe kwau e nkombo a nsoni yau, kavena diaka diambu dia mpasi ko vavana. Dina vo, tutondele kikilu muna mpovo zaku, twina kaka vava nsi a nsanda, i vava tuvwandilanga muna mokenena e diambu ditadidi dia yeto Akongo. Moko kiaki kikilu kia yeto Akongo kaka kitalanga. Ke tuvovele ko vo Kongo, kina vo yeto Kongo mia Ngola, tuna vava Kongo mia yeto Angola kaka tuta vovela. Nkongo wawonsono. Wakala wa ku Ngola, wakala wa Congo RDC, wakala wa Congo Brazzaville, wakala wa Gabon, wakala konso mfulu wina. Ubokele kaka vo Kongo. Moko kiaki. Allô? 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 Oui, mono tata Ntimunsende, oku Suíça. Ingeta, tutondele tata Ntimunsende, kiambote kiaku. Kiambote kieno eno awonso. Kiambote. Ingeta, tutondele. Papa. Lenda vova. Lenda vova. Ii, vova kwaku, tuta kuwa kikilu, papa Ntimunsende. Kinulende mawonso nuvovele ko, kansi diambu nzolele osikidisa muna nsompelo za wana kuna kwa yeto Akongo. Edi nzolele osikidisa vo, o mwana vo se kesompwa, muna nkanda longo, mimiole mikalanga. Ku kise kaka ye kingudi. Kuna kingudi, ke kukalanga nkayi ko, kuma nki o nkaka aku wawuta o mama aku, i kanda diaku, yandi uvwidi. Sia vo, muna nkanda longo, kuna ndambu a ngudi, ke kulombelwanga vunga dia nkayi ko. Kuna kise, o se dia mwana vo katudidi e lekwa yandi na kelombanga malavu nlele ye lekwa ya se nkento, vunga dia nkayi dikwendanga ko. O nkayi i nani? O nkaka aku wawuta o se aku. Sia vo ke divovele kaka ko vo yandi papa aku, ona kikilu, o nkaka aku wawuta kikilu yandi papa aku kaka. Kilenda kwandi kala vo papa andi a nleke, yovo papa andi a mbuta, yandi ovewe vunga dia dina. Sia vo, i vovo nzolele otoma singikila. Kuna kanda ke kukalanga nkayi ko, muna nsompeselo za mwana. Kuma nki kuna kanda diaku, i nkunu ovwilu, nga una uvovele yo papa ndio uta vova mambu, uta sasila mambu mo. O mwana ngwa kwa nkazi, avo sompwa ke sompwa. O nge vo mwana nkento, oyandi mwana ngwa kwa nkazi, mwana aku mpe. Sia vo, o ndiona, yeno mase kaka yo ngwandi a mwana, ye nzimbu. I diodio kaka ndende dio osasila. Ingeta, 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 tata Ntimunsende, tutondele kikilu muna kudikila e mvovo vana tuta mokenena, tutondele kikilu, wanta mpila yo tuta vava vo bekwiza kudikilanga e ngindu, bekwiza vananga e ngindu zau bena zau, tutondele kikilu muna mpova zaku, i dina vo, vo ndonga ya wantu mpe ita kutulanda, bekalanga, bebaka o nkabu wa mpila yoyo, wakwiza Vo kunina ye kiuvu ko, kansi unina ye diambu dilenda kwiza koma e mvovo muna moko yeto, diambote kikilu yo tuta vava mpasi vo toma sasilanga e mambu, ovo twasobananga e ngindu. I muntu ozeye mawonsono vava nsi a ntangwa kena ko, lumbu yawonsono, longoka tulongokanga. Tulongokanga nkutu ye wana tuwutidi yeto amosi, beta kwiza kutulonga mpe. I dina vo, wau wo kaka tukwendela, sadisa salaziana, sadisa salaziana, yo kaka tukwendela una wa lungwenia, malembe malembe kansi, bosi tulwaka ko. I dina vo, ntondele kikilu muna mpova za tata Ntimu Nsende kuna Suisse kena, otoma kutulandanga, yani mpe wayiza kala ovava, wayiza mokena kala yo mono, nleke ani Madia Masamba, walutila vo kala. I dina vo, mbote zaku konso vana wina, tata Ntimu Nsende, tutondele kikilu muna mpova zaku. Dina vo tuna kaka vava nsanda, vava nsanda, vava tuvwandilanga, tuna vava, mpasi vo muna kwenda kaka ye moko kieto, tuta kwenda kweto oku mfokolelo kansi, tuna ntete vava mpasi vo nsatu a bokela una yau, bokela, vo kiuvu una kiau, yuvula, vo diambu ozolele kudikila, kudikila, mpasi vo twatunga e salu kieto kintwadi, wau wo kikilu tuzolele. I dina vo. Alo? Alo, mono mama Nkenge, nangi. Kiambote kiaku mama Nkenge, kiambote, kiambote, kiambote. Aweyi o mvimpi? Omone, muna ngolo za Nzambi kaka, ndinga i moyo. Ingeta, ingeta, matondo kwa Tata Nzambi. Fulu mukini, fulu mukini. Kina vo igwidi kikilu i kiese kia mekolo. Futu mukini. Ingeta. E mama Nkenge, kia vata uta vovela, ku kia vata wina? Wana makala vo baso, mona yakala uno, ku Suisse yani mpe kena. Ke zitisanga família, ke zitisanga mama ingi ko tavangilanga. Muna kiziko kana ina continuar kaka. Omona, bamvene o s'andi nkento, kasompa o s'andi nkento. Omona yakala muna punição, kadi punição ya ina bavewanga vo. Kana nulenda kunsasila, e punição ya ina bavaninanga o mwana yakala o s'andi, kasompa o s'andi nkento. Ke diambu ko. Ingeta, tubakisi e kiuvu kiaku kina vo, basasila muna kolo, e kuma bavaninanga e tumbu kwa wana kuta sompa o se diaku a nkento. I wau wo mbe? O s'andi a nkento kikilu, tulenda vova vo, kia visi kia nima kikilu, kia nda ko, s'andi nkento mpasi ko, una kamvangila diaka o mambu mambi momo kaele vangilanga, tukuma família mosi. Dianu bavangilanga o. Ke diambu ko, kadi i mono mpe yawanga ovo tata nkento, nkento kwani. Kizeko kana vo nulenda kunsasila, kana vo, parce que ke diambote ko, ke diambu diambote ko, dia dina, dia sompana, kile ya ina. Kuna kwa mono, kuna kwa mono. Mamenga memosi. Yeah. Ingeta kikilu mama Nkenge, tutondele muna kiuvu kiaku. Papa Elia Isambu, vo obakisi e kiuvu kia mama. E kiuvu kiokio, ngolo, fingolo, fingolo kina e kiuvu kiokio. Ntondele mama Nkenge kuna Suíça. Muna kiuvu kiaku. Kansi tu, otomene vova kwaku tumbu, tumbu bavanwanga. Bon, muna vanwa e tumbu wasompa o tata kwa nkento. Tukizaya o diambu, kia diambu kavenge kuna vata, kia diambu bavanga, bamvana e tumbu kasompa o tata nkento. Teza e diambu kavenge. Muna Ambuta zeto muna tandu kiau. Continuar kaka, mena kala kaka tiu mu wau. Diate mu wau mo mambu makinu kaka vanga. O mama Nkenge, kulendi kutusansila ko kia tumbu, kia diambu bavanganga vo babwila muna tumbu kia vana e tata nkento, baka muna kingolo, kala yandi, unu uto wana muna kingolo. Kia diambu bavanganga muna bwila muna diambu dia mpila yoyo? Muntu, nsinga ubwidi, nsinga ubwidi. Nsinga ubwidi. Nsinga wa mama Nkenge nanga. Sim. O muntu kafwete vanga e diambu vo tumbwa ke tumbwa, kafwete vanga e diambu. Kia diambu bavanganga muna vana e tumbu? Muna mono nanga, muna kizeye ko keti muna mono, vo yakala kimpumbulu kiasakananga. Kadi kizeye ko keti nkia diambu yakala kafwete mwana, kafwete vanga. Allô? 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 Una kungwa nsang'ame Maria Masamba? Ingeta, kuta kugwa kungwa nkati, kuta kugwa. Wau, mono ke nsenteza mpasi ya vova dina, ya tezo vana fioti fimvutu, kizeye ko nanga vo mu nzila ngina, momo meta vova ni mpangi eto nsang'ame Nkenge. Momo makwenda sompa no, o mwana kuta kasompa o tata nkento. Nanga muna tandu kiakina kiakalanga kuvo o tata nkento kafweti sompa o mwana kuta mu lembi fukisa e kanda, nana vo o tata kwa nkento ke kanda diaku ko, kansi nanga i una makadilanga. Bakisi. Una ke tumbu ko, kuna kanda ke dilendi vila ko, vo kanda dina mu fuka, bafwete baka o muntu, tipo sacrifício. Nge kala yani nwavanga e mbongo, mpasi vo e mbongo yakala kaka muna contrôle a kanda. Mwene mpe. Kadi vo yani mwana mbuta wele nkutila kwa nkaka, kanda dia ngani? Wau. Kanda dia ngani, kanda divididi. Ingeta. Ingeta, i una kikilu dina. I vovo kwame ka ngizidi mpasi ngiza vana fioti e fi diambu vovo, o kiuvu kiokio kia nsang'ame ya Nkenge, ntonde. Ingeta, tutondele kikilu mbuta Ndwandele da Silva wa bantu, muna kwiza kudikila, ovo muna kwiza vana e mvutu zaku, ovo e ngangu zaku zina nge ozeye. Tondele kikilu muna kutubokela diaka. Nanga mbuta Ndwandele ovovele kwani diambu dia nkuma muna kolo, i wau wo makadilanga vo mama Nkenge kakele vova vo até mu unu lumbu. Mama Nkenge ovovele una landa, nanga ya mu unu lumbu mpe, mena vangama una mama Nkenge kakele vovela wau vo. Vo mu kolo, bavangilanga o mpasi vo e kanda ka difuki ko, wau mu lumbu kiaki, kizeye ko keti nkia diambu vo bamwene mpe vo kanda se dikwenda fukingi, vo bazeye mo vangila kaka wau, se kizeye ko vavana. Vo muntu ozaidi e diambu dio kikilu diatoma vangama mu lumbu yayi, keza katusasila e kuma bavangila dio. Kanda fuka dita fuka vo, diambu diankaka mpe diaka dina ovana kati, di bavangidi o, i dina vo, tuna kwenda kweto kikilu e ku mfokolelo a moko kieto, kansi muna fokola e moko kieto, ivana mvovo kwa Papa Elia Isambu, mpasi vo yani kavana e longi dia nsuka, kavana mpe mbote kwa ndonga onso ni ita kutulanda ovo yina yeto kintwadi, mpasi vo twenda kweto kuna mfokolelo, se tukwendanga fokola. Mvovo kwa nge wina. Ntondele mama Maria Masamba. E longi kaka nzolele vana kwa mpangi zawonso, Bawanukini ko kwaku Mputu, ye bena kuna mavata, yeto awonso kaka. Tufwete longanga o wana eto. Tufwete songanga o wana eto akweyi twatuka, kanda dieto, kise kieto. Mpasi vo bazayanga mpe vo kuna bekwenda, benda kudisunzulanga, mono i musi Kongo, i musi Ngola, kanda diame i diadi, kise kiame i kiaki, vo nzolele kazala, vo nzolele kwela, procedimento tukalanga yau yayi, fwete soneka o nkanda kwa ngwa nkazi, mpila ya kusala, wana tubeta sansukila kwaku nsi a mindele, mankaka ke bezayanga mo ko, mpasi vo yeto mpe amase ke tulonganga o wana eto ko. E ndambu tuzeye tufwete vana kwa wana eto mpasi vo e kinkulu kieto ke kilendi vilakana ko, yeto te idade ena mu kwenda. Wana beta kwiza, kia diambu tuta kubalonga. E ndinga, ankaka belenda yo longoka ko, kansi tu, e kinkulu kieto bafwete kio zaya. Savo, e mbebe yoyo, kwa yeto mase ye ngudi, ina vo, tufwete zayanga tutukidi, aweyi tufwete longela o wana eto. Twayingi mpe tuna kwaku Mputu. Ke tuzeye kuna twatuka ko, ke tuzeye makanda meto ko, vo ngiuvwidi, e vata diaku. Ah, i musi Kongo. Musi Kongo, ko, kia vata kazeye ko. O se diaku, kazeye ko. Ngudi aku. E kanda dia ngudi aku, kazeye dio ko. E kise kiaku, kazeye dio ko. Se mpasi. Tuna mu vila. Mase meto vo ke bavanga kwe ngolo, kwe kutulonga vo, o ngeye u Miala, o ngeye u Ntumba, unu, ke twadi zaya o mambu mamo ko. Yeto mpe tuna mu longa o wana eto, muna malembe malembe, konso kuna kekwenda, kelendi vilakana ko. Diadi kaka i longi mbwene, fwete vana kwa comunidade awonso. Ntondele muna convite mbakidi unu, savo, nkumbu a ntete, ke ikala ko nkumbu a nsuka ko. Ingeta, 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 tufiaukidi kikilu, mono kiese kikilu kia mpwena ngina kiau, muna mona vo, muna mokena yo tata Elias Sambu, ndio una kala vo mvu miayingi oku nsi za Mputu, kansi e Kikongo uta kio vova, i dina vo ivovesanga kwa mpangi zeto, kwa ngudi zeto, kwa wana, kwa tekolo, kwa nkayi zeto, bena kuna mavata meto ma yeto a Kongo, tulonganga o wana e ndinga ya Kikongo. Vo o wana bawutukidi ku nsi za Mputu, vo beta kolela ku nsi za Mputu, bena ye mpasi za longoka e ndinga Kikongo, kansi o wana bana bena vo kuna nsi ya ivovekanga e ndinga Kikongo, tuvanganga e ngolo muna longa o wana e ndinga eto a Kikongo. I dina vo tufiaukidi kikilu, tutondele, vutwidi kikilu e funda dia matondo kwa ngeye Papa Elias Sambu, otambulwidi e mbokelo eto, uza mokena yo mono vava. Vutwidi mpe diaka funda dia matondo kwa tata Mpanzu yano kala nkunima kudiatisanga e nsinga miami mpasi vo twamonekanga kwa nza ya mvimba, tuta mokena mu ndinga ya Kikongo. Ye kwa yeno awonsono mpe lukutulandanga, lumingu lwambote mpe kwa ngeye mama Maria Nkenge, kwa yeno awonsono mpe luna yeto mwa mu nsinga, ye ndonga awonso ni singa kwiza kututala oku nima, konso kwa wola lukututala, kiakala nsiuka nkokela fuku, iluvene mbote zeno, yeno awonsono, i dina vo kusala kiambote, vo Nzambi okutuvana diaka ngolo, okutuvana diaka mwela, okutuvana diaka mvimpi wambote, bosi tukwiza diaka muna lumingu luta kwiza mpasi vo twamokenena mwa mu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, e ndinga eto i yeto, i diau dina yatoma kwiza kudisunzula mu ndinga ya Kikongo. mpasi vo twavwatumuna e ndinga eto yenda o kuntwala. Nge mpe wina ye tima dia kwiza mokena yo mono vava ntanda, kumoni nsoni ko, kumoni wonga ko, soneka, mpasi vo twavwatumuna e ndinga eto ya Kikongo kintwadi. I dina vo yoyo lutoma sala.